wabarakatuhu. Abar onorar muúntu ekkán hóbor ainnám, Kachin Waves, Kachin Waves, KW zibá asé, ibáttu Mer 15 tarikor hóbor mazé leikké de, မဇ္ဈိမ news စီတာပူ ဂျပန်လက်မှာ စစ်ကောင်စီ လက်နက်ကိုင်တွေ လက်မိဖမ်းပြီး စစ်ဆင်နေ။ Kachin Pranir Maijjina cóoror mazé zibá Sitapur Japan road buli hoi uggwá road asé, ibár mazé military hátiyar ola ókkol, military ókkole rastar karun bon gorí félaiye, rastar de asé light mari féliyaré check ókkol gorér rastar mazé gor. Aró May 15 tarikor Kachin Waves report or mazé leikké de, Maijjina Kachin Pranir cóor ziyán asé, híyanor mazé Sitapur ekkuwe ziyán quarter ward asé, híyanor mazé de asé zibá Japan road buli hoi ar uggwá road asé, híbar mazé telor duan ekkán muúntu aziya 8:30 baze de hétukkunor time lóti cúru gorí military r hátiyar ola ókkole, military ókkole aza gorér de híinoré beca beci check gorér. Híttu dargói de manúic duñr tuñr der de híinoré de asé dómki di hátiyar faiyar gorér. Héndilla hóbor óre faiyé hoór. Hé rasta zibá karun bondo gorí féliyaré check gorér buli hoór ibáre, rasta ibár mazé bilkul andasa karun bondo gorí féli check gorér maincóre. Toi héçe military gañri tinnán asé bóle check gorér de héen hoór. Ekkoda gañri, híttu military gañri ekkoda ye. Toi maincóre aiyér de gañri ókkolóre yó de asé mani tíya goráibolla hoiyé de héçe, tíya no goráiyaré de asé salar de héçe yó lorai loi zaiyaré mani hátiyar maijjé. Motor saikel salai aiyér de ezzonoré yó hégom balu biyé dhale. Lemme ozzen lo oçé. Tuga pa tua bila ma tibu hude ta kentu uga sudi. Motor saikel salai ezzon aiyér de, itte de saikel salai duñri aiyér buli, duñri aiyér buli military gañrir uore hoódde. Hei, duñri gañri salaiyaré hoçé zodde. Baze, baze, attul, attul héen hoiyaré de asé military gañrittí saikel salar de hítare, motor saikel salar de hítare dhak mariyaré dómki der. Ehón hítare yó de asé, híte yó mori giyé, pa tua bila ma tibu hude ta kentu, híte yó de asé héçe mani cámil ói giyé, morar mazé hoó zani, héen hoiyaré de asé decót tákgoi hóboror mazé de asé report hoiyé. Ehónor time ot foijjonto military ókkol, military ókkol héçe asé rasta ibár mazé dómki der manúic ókkolóre thiañ foicá de asé, mani thiañ foicá de asé hariyaré lor ne no lor híyan kintu aijjó detail gorí hoi no fari, mottor maincóre check gorér, dómki der, marer héen hoódde híyan, decót tákgoi hóbor hoiyé. De asé giya gorí no farer, video gorí no farer, picture tulle dibo hoiyé de. Yar zibá mani Nasaka Japan lem buli hoór, Nainggolan စစ်ကောင်စီ gorér de yían de asé Japan lem or mazé Kachin Pranir Maijjina miu Sitapur ekkuwe hoódde yíanor. Zibá Japan road en hoilé Kachin Pranir main road area, Japan road. Ei híbar de asé telor duanor muúntu aziya 15 tarikor din May macor 8:30 baze de binne hétukkunot ekkere mani gate gate de asé manúic ókkolóre añárattú tokan za check goittó de. Tokan za óile toile mani check gorí saiyaré, ek gate faraile 200 tiañ. Mesalot mui Kudengol Bormar Dunsafarar, Dunsafarattí aití, Dunsafarattí aití, Suwali fara uggwá asé gáñthi ibá rastar lamat, tokan zale zaile ibá lon no fa, Bosora uggwá asé, sain uggwá goríbo 200 tiañ. Cóñ uggwá asé, sain uggwá goríbo 200 tiañ. Andang uggwá asé, sain uggwá goríbo 200 tiañ. Andangor matát fulicor gáñthi uggwá asé, sain uggwá goríbo 200 tiañ. Toi Kullungor de cítor ikkár mazottí, hálor biris asé de híbar baze ekkána gorí de asé, dointa fottí uggwá de asé, Kullungor Rualun Cure Keng buli hoi uggwá de asé, fara gáñthi asé, híba uggwá goríbo 200 tiañ. Ar ebbar Kullungor hálor biris fara cítor ikká bazar goijjé de híyan ti zaiyaré zadi fara goli ti goi mani híyanor maze mani Coppan Dulun Cure Keng buli hoiyaré, iyanor maze de asé bazaror muúntu o, otoba de asé, zadi fara zaibar cót muúntu híyan ti ke híyanore ki fara hoó de. Híyan to uggwá Coppan Dul de asé mani Keng Sakkang buli hoi, yá uggwá 200 tiañ. Cítor ikkár mani Háidor Kunar gáñthi zibá mani military tharim banai, kisotti, e híbar maze 200 tiañ. Yar forottí sor bái lami za foitto, motor saikel no lole to Horotilla soror gáñthit 200 tiañ. Merulla bazaror gáñthit 200 tiañ. Toi híyanttú zaiyaré baade, Merulla bazaror gáñthittí zaiyaré baade, giyar maze de asé, Gorahali golittí, Fulor Gunjor maze goli. Yá 200 tiañ, le Mondur Sidda Farar Somoni Morhos, Furan Morhos, Maya Kaiyumor gerar duar ti mani de asé iskulor muúntu, Atta Densongor muúntu, zaga hedduror maze za, Somonir maze foóñsi loi goi Busidongor uth loi. Prai 2500 gua tiañ de asé mani itaralla, sodka zariya banaiyaré de asé kobul goríbolla zeful loiyaré fore. Yá to mani ebbe hín hoçé añárar, sorbostar rastar loti ibár maze giya firiya Nasakar detenra ufor de loti. 25 August aiyé fán foijjonto hé to dinot eriya. Tóile yar forottú yad asé zin tair anta asé hítararé ekkuare Kachan Preni hoó de yián Prenir bútottu ekkán Preni. Maijinamiu hoó de yián Kachan Prenir, yián Kachan Prenir. Gafot Sor. Yíanor mazé zibá Sitapur Japan Land hén goillé, Japan Land hén goillé de asé buzí dóngor budda ibá añárar ere Japane goijjíl né, Britice goijjíl, héttot Britice goijjíl. Ibá de asé héttot Japanot asé, ere Bormar mazé de asé Japan Briticor lorai hén añáttu dada tará hoitó de fúnitam. Toi de asé e Japan no accíl de híyala Japanor goijjí de lut óile main town or Kachin Prince hén goillé main zaga. Toi héçe yá daktor sasar baforé loi faile mani military tuli hingsa gorer, gari tari sone yá 25 August añárar héçe furai diyé de héla. Yar agotte añárar héçe de asé, añárar farat hás gorí aré, 9 October or fore bade, zibá fore Naingancha delegation asé UN or ikká tikká híni tará yar agotte ikká tikká híni mazé de asé añára mani zin demonstration añára faijja ze goijjí de héça. Añárar faijja tiyaré de asé furai di mari di félaibolla, mani Barisha Hotel ot enten zaitilo, onora online video to gaira deikko de. Híbar mazé tera gari zendilla asé, Kachin Prince de asé, Sitapur Japan Land or mazé de asé gari gura. Endilla zaiyaré manúic ókkolore héng gorer, héng hoór. Arekka de Rengunottí aziya May macor 15 tarikor mazé hóbor ainné, yíanor mazé leikké de, "The military's use of weapons of war against civilians, including this week in Minteh, it's a further demonstration of the depths to which the regimes will sink in order to hold on to power. We call on the military to cease violence against civilians." Tóile ede hoódde post yíanor mazé, toi larair hédake maramari óiye de hínor mazé estemal gorédde hátiyar wagaira ókkolore ek háftar bútore Minteh hoóde híanor mazé zendilla estemal goijjé héndilla tem loi, héndilla surot loi military ti public ókkolor uore military ye estemal goríbo de hían óiye de. Toi power ziyán asé hían ujjutor mazé control goríyaré rakíbo de, tákibo de híanor zoruriyotolla buli military ana kosba goijjé de team asé de híbaye keéngorí hoduggún kiyólla. Toi hítara bekuf boniyaré de asé, eduggún keéngorí kiyólla hítara bekuf boni de asé, ziín niki mani besut óiyaré óiroiyé de híanoré arekbar documentary ókkoloré zodi keéngora foribó de híinoré arekbar hítarar, ziín ítara endilla kalla, fool kalla óigiyé goi, mental mikká kalla óigiyé goi, military hoóde híin keéngorí kiyólla hoduggún héndilla zoriya óiye de, ehón decor mazé urusu soler de híinor zoriya híanor halotoré arekbar documentary toiyari goríbolla beca beci asé. Public ókkol biyaggílinor uore zetodilla kom public iye ta ki tumiya apo hín goille decor bútore zeduggún manúic asé híinor uore. Toi zai zulum ókkol ziín gorér híinoré bondó goríbolla yó military re añára nize baze arekbar request gorír héng hoiyaré de asé uggwá team ottí leikké. Abar hoódde Minteh pi zinga mema sette main phi mi miya ni mi miya net digo tette yahu American te yun toppiye. Ziyán Minteh hoóde zaga híanor mazé military loi óiye hían óiye de Bormar military hoóde hí toi bekuf otoba de asé hóraf. Ziín niki mani ítara añára Rohingya hotar mazé óile ítara sút karaiya kalla óigiyé goi, bekuf óigiyé goi de héndilla. Toi documentary ókkol mot asé, ítara fool óigiyé goi de, ítara mani ítara de asé tension, ítara añárattú óile fool kuñirot de ki manúic uggwá hau kiya gorér, fool kuñirot de kiya óiye asé, héng gorér de uwá, hían óiye de, ekkán sabut nama buli hoiyaré Americanor ambassador office ottí elan nama bair goijjé. Abar hían nisottí leikké, Minteh pi zinga mema sette main phi mi miya net digo re tette yahu American te yun toppiye. Yengu me sangaye. Sem phi ni Minteh pi zinga mema sette mi miya main phi net digo re tette piya ne jong. Yengu American ga te yun re, Rengun American te yun ga ne oba tan che ya se toppiye di. Saipe tai kai re dua tun piu zi len ne miya go ye kuti den pe atwa Minteh dua tun piu ta ke zo sitte ma ye ta pi tu miya apo wi. အသုံးပြုနေခြင်းမှာ အာဏာတည်မြဲရေးအတွက် စစ်အာဏာရှင်အဖွဲ့သည် မည်မျှမည်မျှ မိုင်းထွင်းနှင့်မည်ဖြစ်ကြောင်း ဆက်လက်သက်သေထူလျက်ရှိပါသည်။ အရပ်သားပြည်သူများအပေါ်တွင် အကြမ်းဖက်မှုများကို ရပ်တန့်ရန် စစ်တပ်ကို မိမိတို့ တောင်းဆိုပါသည်။ Toi Chin Prince Minteh hoóde zaga yíanor mazé ze mosola óiye híinoré Bormar military ziín mani fool óiye goi. Ítara mani fool óiye, tar mani de asé añárar híttu óileyo manúic uggwá hono zamilar ikká tikká loi ar zodi Kemmi kama, ziyót fai híyot hoijja de, ziyót fai híyot dase kereng hal zitta, mani honikor hotá no mani de, híndilla ói zagói, íba dase, mani foul ói giyói niki, foul kure dil giyói giyói, añára héng goiya. Ei híndilla ói giyói de híyan óiye de ekkora, abut nama boni giyói de héng goiya re híyanor halot ore. Rengunor Amerikanor benyung ziyán asé híyanottí aijja, aró nisottí kessú hotá hoiyé, hé motafe elan goijjé, héng goiyé. Te nisottí hoódde elanor mazé laráir paátor maramari zin asé, hínor mazé estemal goré de hátiyar ókkolóre, ehónor sáttar bútore minter mazé estemal goijjé de, héndilla military e zodi pablik ókkolór uore estemal gorí za de, héndilla óile híyan óiye de, ítara bóle pawar ore dase hámicka, hámicka molla dase zoruri gorí aré tíya goráibo de híyanolla bóli, military power or kosba goijjé de team híbaye, híyanolla bóli hoddúr mani hítara dase hóraf óiyaré, hoddúr hítara dase, gyan haraiya mikká óiyaré dase, matá fol mikká ma óiye de héndilla halot ore, ziyán gorér hítara yían óiye de, yar agottí Bormar government military lla dase genocide foijjonto case óiye de, bibinno dilla dase freedom mosola ókkol óiye, añárar Rohingya ókkol óiyaré ICJ foijjonto dase mosola ókkol óiye de hín baade aró bar selle tette tuliye eci baade re. Ítara ya mental ói giyé goi de, fol ói giyé de, híyanor mazé dase ítaralla aró doro moro mojjut de héndilla goba futtur ókkol dase mani toi, dhañr. Toi eye tafi tumi apu accen pe mumi ago yette site go mimi do thon suba de ar hodde añárar pablik ókkolor ba héndilla zin niki decor bútore pablik ókkolor ehónor mosola hítara dase hóraf zara no za de héndilla gorí gorí héndilla zulum ókkolore ekkana mani bondo goríbolla, hín no goríbolla military re añárar, Rengunor mazé Amerikanor konsayong asé de hínot, office ottú yó mani request gorí Rengun likíbo. Cukran, assalamu alaikum.